Hop soma hop khat peh thudol hi mi tampi in kitepna lui khanga Mose dan thu noiya um ahin, hiche tu khanga eiho, adia New Testament khang sunga hin hiche dan thu in eihop kha tapouve tia pansatna neiloi jong aum dapon ahi. Hitabang thudoh ho hetchetna ding le hitabang thudoh ho hi adih le adihlou hetthei ding ahin, kitepna lui khanga peh thudol chukit jongle kitepna thah khanga peh thudol umdan pa hi phatah a iseidoh diu hi ikideisah uvin ahi. Hiche ni dinga chun Old Testament ahiloule kitepna lui khanga peh thudol hop soma hop khat umdan pa hi ina kihil diuvin kideisah uvin ahi. Amasapen a chun Genesis bung 14 chang 18, 20 sung chu isim ahile, Abraham in Melchizedek henga hop som lah a hop khat apeh thudol hi akimun ahi. Hichea Abraham in Melchizedek henga hop soma hop khat apeh hi, galmuna kona ahin lamdoh thilkeu ho chu hop soma hop khat apeh ahin, tulai sum le suma kipe tabang hi ahipon ahi. Chutabanga chun hop soma hop khat umdol hi Leviticus bung 27 chang 30na a chun, Pakai Pathen in gamsunga soma khat jouse, gamsunga muchi hihen ahilou jongle, agam theiga lah a kon hijongle, Pakai a ahi, atin ahi. Chutabanga chun Deuteronomy bung 14 chang 29 sunga jong hin, Pakai Pathen in Israel mite chu hop som maicham thilto hi houin a ahin choi uva, hiche ahin choi u chu Levi ho ding, adia thempu ho ding le meithai chaga ho dinga atokhom diuvin thupeh aneijin ahi. Chukit jongle Numbers bung 18 chang 21, 26, chukit jongle Second Chronicles bung 23 chang 4 chang 5 sung chu isim ahile, hiche hop soma hop khat peh thudol hi phatah in akiseiyin ahi. Deuteronomy bung 12 chang 5 chang 6 sunga jong chun houin ding le kut a manchah dinga hi Israel miten Pathen houin a hi soma khat ahin choi diuvin Pathen in thupeh aneijin ahi. Themgao lekhabu, adia Malachi themgao lekhabu sung hi isim ahile, Pathen in ami Israel te ana mosona le ana doudalna ajeh khat chu ipi ham tile, amahon kitahtah Pakai a dinga hop soma maicham thilto kitahtah apeh lou jeh uva Pathen in ana mosona akimun ahi. Kitepna lui a soma khat umdan pa hi phatah a isim ahile, bi chom chom a khen thei ahin, thempu ho a dinga soma khat loi aumin, chukit jongle meithai chaga te a dinga soma khat kipe loi aumin, kut nikho a manchah dinga soma khat kipe loi aumin ahi. Abih bih a hi lhekhen thei ahin, ahin hiche hi isim a ikhuttoh jou kei ahile, Bible them ho chun percentage hi 30 val hidingin Bible them ho chun asei uvin, igop khom a le adihna jong aumin ahi. Chukit jongle kitepna lui khanga hop som umdol pa hi phatah a ivetna ahile, Mosi thupeh chu, Mosi dan thupeh chu hijongle, hiche sanga thupi jo chu ipi ham tile, a percentage sanga Pathen in adeisah hi, Pathen hi thil ijakai a neitu ahilouva le, Pathen hi gam leiset neipa, chukit jongle anche louhing chunga phatthei hung kondohna pa ahi ti ahetchet theina diuva Pakai Pathen in ami Israel te chu hop som maicham thilto anei diuva hi ana deisah ahi ti jong hi mudoh thei ahi. Kitepna thah khanga hin ivetna ahile, soma khat kiminphahna hi Matthew bung 23 chang 23 sunga hin aumin, hiche hi phatah a isim ahile, Pakai Jesu Christa in Pharisee ho henga ana seidoh ahin, Matthew bung 23 chang 23 sung isim a le hitin akisunin ahi. O he danthu sun le Pharisee miphalhem ho, ada nahiuve. Chule pathikhom, anche louhing neochacha soma khat natoh uvin, ahinlah thutah nanungsun uve, tin aseiyin ahi. Pharisee ho soma khat peh hi Jesu Christan adoudal a anelkal ahipon, ahinlah soma khat kitahtah a thil neochacha geiya apeh uva, ahinlah hilanga meithai chaga thutah, meithai chaga khotona bei ho lungset theilou, ahilouva le thutah nungsun uva, Pakai dei ipi ham ti anungsun pau chu Pathen, Pakai Jesu Christa in ana doudal ahin ahi. Houbung masa ho umdan le houbung masa ho kimanchah dan phatah a isim ahile, hop soma hop khat akiminphah lou vang ahin peh thudol hi hatah a ana sei jing khat u ahin, chukit jongle peh thudol hi amaho hinkho a kona hi kilamang thei deh lou ahin ahi. Vetsahnan First Corinthians bung 16 chang 2 na chu isim ahile, hapta ni masa ni le Pathen in phattheina boh dungjui uvin, ami takim in ajo kham cheh in dongkhom un, ana kholkhom un, tin Paul in Corinth mite chu ana tilkhouvin ahi. Hilai a Paul thuseidoh hi ipi ham ti ahile, Amit a kim ajo kham cheh atin, ijat percent chet chu asei pon, chukit jongle houbung mipi te ho chu hapta ni masa Sunday nikho teng le hung kikhop khom teng uva le houbung a dinga manchah ding le Pathen lenggam achanna dinga neito khom ahilouva le sum le pai don khomna anei uva, hiche chu Pakai lenggam a manchah dinga ana peh ji dan u hi akimun ahi. Hiche a chu kichai jing ahipon, Second Corinthian bung 9 chang 8 sunga hin isim a ahile, lungphamo pumpum le peh louva phamo tin tia peh ding hilouvin, nalunggot bang tah cheh in pe uvin, ijeh inem itile lunglhaisel a peh a chu Pakai Pathen in angailui atin ahi. Kitepna thah a peh umdol hi phatah a isim a ahile, lungthengsel, lunglhaisel a peh a, lungchamkim tah a hi peh a, lungsei itna bei hel a, lungtho neilou hel a peh ding ti hi Pakai Pathen thu a kona ikihildoh nom u chu ahin ahi. Achuti ahile, lungcham tah, lungkipah tah, lungthengsel a, lungoisel a ipeh diu ti pa hi, dihtah a sei dinga chu 100 lah a 10 seh hilou ding ahi. 100 lah a 20, 30 jong hithei ahi. Athupi chu, a percentage chu hilouvin, kitepna lui khang a pat a kitepna thah khang sung ivetna ahile, Mosi dan dungjuiya chu 10 a 1 chu um jongle, hiche sanga thupi jo chu Pakai Pathen hi leiset neipa phatthei hung kondohna ahi ti pa hi iseidoh uvin ahi. Chukit jongle apeh ding dol hi Old Testament khang a chu kinungsun ding ahipon, iti lam dol a apeh uva Pakai a dinga santhei hiding ham ti pa jong hi kitepna lui khang a nasatah a Pathen lhacha ho chun ana sei jing khat u ahi. Chutobang a chun kitepna thah khang sunga jong hin 10 a 1, 10% chet akiti lou vang ahin, hong phal tah iti teng ahile, sanga jong chu tamjo thei ahi. Lungthengsel a, lungtho neilou hel a ipeh diu ti pa hi Pakai Pathen thu in adeisah ahi. Mi abang khat chun 10 a 1 sum le pai houbung a ato hi, ato nung jongle lungchamkim dehlou, lungoi dehlou, lungsei itna nei pumpum a peloi jong aumin ahi. Mi abang khat chun thuneina ding le thaneina dinga peloi aumin, hiche chu lungtho nei puma ipeh u ahin, lungthengsel a ipeh u hilou ahi. Hijeh chun kitepna lui hihen lang kitepna thah khang hijongle, a percentage sanga Pakai Pathen in aboipi hi, iti lam dol a Pathen deilam tah ipehdoh ding ti pa hi Pathen in adeisah ahi. Nang le ken a percentage iboipi lai hi Pakai Pathen thu in aboipi hi, iti lam dol a Pathen a dinga santhei dol tah ipehdoh ding ham ti pa hi Pakai Pathen in eihil nom u ahin ahi. Hijeh chun hopsom maicham thilto kiti hi ipeh diuva lom ahin, 10 a 1 hitah ta, 10 lah a 2 hitah ta, 10 lah a 3 hitah ta, ipeh jou khamkham uva eiho kiphal thengna dungjuiya pehdoh chu thilpha ahin, kitepna lui khang a hin 10 a 1 hi peh ding dol ahin, kitepna thah a jong hin akisei lou vangin peh thudol hi Pakai Pathen in anungsun ding ahipon ahi. Hijeh chun lungthengsel a ipeh uva Pakai a dinga ikipeh nau, ahilouleh houbung a dinga commitment ikipeh lut nau jong ahin, Pathen a dinga ikikatdoh nau jong ahin ahi. Pathen ihou nau lampi khat ahi jeh ahin, hiche hi peh dia lom tah ahi tin kagel in ahi.